Karlmaður er í haldi lögreglunnar á Norðurlandi eystra grunaður að hafa valdið dauða konu í heimahúsi á Akureyri í nótt. Viðamikil rannsókn vegna málsins hefur staðið yfir fyrir norðan í allan dag. Frítekjumark hækkar og örorkumat verður lagt af verði umfangsmiklar breytingar á örorkulífeyriskerfinu samþykktar. Formaður ÖBÍ fagnar breytingum á óskiljanlegu kerfi en segir margt óljóst. Von er á hópi írskra ferðamanna til Grindavíkur í vikunni. Veitingamenn segja afar brýnt að opna bæinn fyrir gestum. Donald Trump tók þátt í ólöglegu samsæri segir saksóknar greiðslu til klámyndaleikonu sem hann telur vera ólöglegar. Málflutningur hófst í málinu í dag því eina af fjórum málum gegn Trump sem dæmt verið í fyrir forsetakosningarnar. Landsmenn eru ekki nógu duglegir að nota smokkinn á sama tíma og meira um skyndikynni. Læknanemar hafa sett af stað samfélagsmiðlaherferð vegna sprengingar í tilfellum lekanda. Komið sæl. Lögreglan á Norðurlandi eystra rannsakar andlát konu í heimahúsi á Akureyri sem talið að hafi borið að með saknæmum hætti. Karlmaður í haldi lögreglu og var nú rétt fyrir fréttir úrskurðaður í vikulangt gæsluvarðhald. Hann grunaður að hafa valdið dauða konunnar. Klukkan 5:30 í nótt var lögregla kölluð að fjölbýlishúsi í Naustahverfi og var þá vísað á meðvitundarlausa konu í einni íbúðinni. Tilraunin til endurlífgunar báru ekki árangur og var konan úrskurðuð látin af lækni. Í íbúðinni var annar einstaklingur sem lögregla handtók á vettvangi. Er hann grunaður að hafa valdið dauða konunnar? Já, eins og kemur fram að þá einn í haldi og hann sakborningur í málinu, þannig að já, það rannsóknin miðar að því að reyna rannsaka þá og upplýsa hvað gerðist þarna. Og hérna, já, þannig að það grunur það, já. Páli segir viðbúnaðan hafa verið mikinn í nótt og að rannsókn hafi staðið í allan dag. Aðstoð hafi meðal annars borið frá tæknideild lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu. Hún segist ekkert geta gefið upp aldur né þjóðerni fólksins eða hvort það hafi áður komist í kast við lögin. Fólki var þó til heimilis í íbúðinni þar sem konan fannst látin. Rannsóknin auðvitað bara á byrjunarstigi. Það þarf að rannsaka vettvang mjög ítarlega í svona málum og það þarf að taka skýrslur og tryggja öll gögn og allt slíkt og dagurinn í dag fer í það. Og þá kannski landi að máli verði upplýst. Já, það eru á þessu stuði ekkert að segja. Fólk með skerta starfsgetu getur haft 350.000 krónur í tekjur án þess að örorkulífeyrir þeirra verði skertur, samkvæmt breytingum sem félagsmálaráðherra kynnti í dag. Almennt frítekjumark vegna atvinnutekna verður 100.000 krónur á mánuði. Ráðstöfunartekjur mikils meirihluta öryrkja aukast rúmlega 30.000 krónur á mánuði. 40.000 manns eru í 40 aðildarfélögum í ÖBÍ réttindasamtökum áður Öryrkjabandalagi Íslands. Það mun gagnast vel öllum þeim sem eiga þarna undir að einfalda kerfið. Af því að það er eins og kerfið í dag að þá það mjög flókið og hvort sem það starfsmaður, þingmaður, ráðherra eða einhver annar að við sem að veitum daglega ráðgjöf til þessa hóp sem þarna undir, þá þetta bara með öllu óskiljanlegt. Þannig að einföldunin og kerfinu sem slík er eitthvað sem okkur hugnast en til þess að það náu fram að ganga þá þurfa náttúrulega allir sem eru núna á þingi að vera vel vakandi yfir í hvað felst í þessum breytingum. Við teljum að svo stöddu að það sé bæði margt mjög óljóst og óskýr til þess að frumvarpið ná að verða lögum. Nú breytingar á örorkulífeyriskerfinu ná til margra öryrkja. Ráðstöfunartekjur mikils meirihluta þeirra aukast rúmlega 30.000 krónur á mánuði. Við erum að hækka grunngreiðslur til örorkulífeyrisþega. Þannig að þau sem að fá bara greiðslur frá ríkinu að hækka. Samkvæmt frumvarpinu hækka greiðslur 95% af örorkulífeyrisþega 10-30.000 krónur á mánuði. Við erum að setja inn frítekjumark þannig að þú getur unnið þér inn eða verið með lífeyrissjóðstekjur upp að 100.000 krónum áður en að greiðslur frá ríkinu skerðast. Það einfaldar allt ferlið. Og þetta mun líka leiða til minna álags á heimilislækna sem ofta á tíðum hafa verið með framfærslu, skjólstæðingarna bara í fanginu. Nú er það gripið af kerfinu, þannig við getum meira að fara að sinna lækningum. Ávinningurinn liggur í því að við getum einfalda kerfið og við getum gert það skilvirkara og við getum hjálpað fólki betur
til þess að finna hvar það á heima í kerfinu og til þess að komast aftur út í virkni. Í frumvarpinu gert ráð fyrir sjúkra og endurhæfingar greiðslum vegna langvarandi eða alvarlegs heilsubrests. Á þeim 15 árum sem virk starfs endurhæfingarsjóður hefur starfað hafa 23.000 manns leitað þangað. Forstjórinn segir að það muni nýtast hennar skjólstæðingum vel að vera á hluta örorkulífeyri og hafa hærra frítekjumark til að komast í hlutastörf á vinnumarkaði. Í endurhæfingu þá er þetta ekki alltaf bara beinbreið leið. Fólk er að þarf að fara á milli kerfa og það hefur oft verið mikilli angist vegna framfærslunar. En með því að hafa þennan sveigjanleika þá erum við að mæta fólki í erfiðri stöðu sem þarf að fara á milli kerfa og það er gríðanlega mikilvægt. Í síðustu fjármálaáætlun var gert ráð fyrir að lögin tækju gildi 1. janúar 2025. Ráðherra segir að Vinnumálastofnun og Tryggingastofnun sem annast framkvæmdina hafi óskað eftir að því yrði frestað til 1. september það ár. En hvað með fjármögnunina? Já, það eru 18 milljarðar sem eru inn í nýrri fjármálaáætlun sem að ætlaðir eru í þetta verkefni þannig að það er fjármagnað. Veitingamenn í Grindavík telja afar brýnt að hleypa fólki og ferðamönnum í bæinn í sumar. Þeir sem hyggjast heimsækja Grindavík verða eiga pantað borð á veitingastað. Fundur bæjaryfirvalda og fyrirtækja verður á morgun. Það hefur verið alls konar líkt hér í Grindavík undanfarna mánuði, stundum bara fíla. En nú gæti matalíkt farið að gera vart við sig. Nýjar reglur sem tóku gildi í síðustu viku kveða á að gestir geti komið í skipulögðum ferðum til Grindavíkur í hópferðabifreiðum eigi til pantaborð á veitingastaði bænum. Ég er að fá hóp á 50 daginn sko, frá ískir kennara held ég að verið. Og þau eru bara spennt að koma enga sko. Sjómannastofan Vör hefur verið opinn frá því lok febrúar þegar mest hefur verið hafa komið alltaf 300 manns í mat. Til stóð að opna Papas pítsustaðin í dag. Við ætlum að opna sko í dag en við ákvaðum að frestaði fram yfir mánaðamótin ef að við erum hrætti við lokanir og rýmingar. Það getur verið dýrt að kaupa inn og geti ekki opnað. Þormar ætlar að kaupa inn eftir helgi. Við höfum ekki efna að tapa lagaðum aftur. Hún er að tapa tvisvar. Á morgunni fyrir hugaðar fundur bæjastjórnar í Grindavík með forsvarsmönnu fyrirtækja og atvinnulífs í bænum þar sem fara á yfir ástand og horfur atvinnulífs í Grindavík. Þormar segir mikilvægt að opna það sem hægt sé að opna til að einhver þjónusta haldist í bænum. Ef það verður ekki til það í sumar, þá verður lítið að vera fyrir þá sem að vilja koma heim. Sko. Þegar að búa að kaupa húsin og rýma þau, eftir mánuð myndi ég segja, þá vil ég bara að opna bæinn. Fyrst þið vera líf og farist í bæinn? Já, og þú bara keyrast meira á þetta, bara gera meira. Það er nóg verkefni framöndan hérna. Málflutningur hófst í dag í máli gegn Donald Trump fyrrverandi Bandaríkjaforseta greiðslu til klámyndaleikkonunnar Stormy Daniels. Saksóknarinn sagði meðal annars að Trump hafi tekið þátt í ólöglegu samsæri til að koma í veg fyrir að samband hans við Daniels kæmi upp á yfirborðið meðan hann var í kosningabaráttunni 2016. Greiðslur til hennar í gegnum lögmann hans voru svo ranglega bókfærðar sem lögfræði kostnaður til að fela tilganginn. Færðar yrðu sönnur á það í réttarhaldunum, verjandi Trump segir hann engan glæp hafa framið og að ekkert ólöglegt sé á bakvið umræddar greiðslur. Nú Hallgrímur, fólk er mjög gjarnt á að rugla saman öllum þessum dómsmálum, þetta eru alls fjögur mál. Já, hver er staðan á þeim núna? Já, við byrjum á máli dagsins sem er þessar greiðslur til Stormy Daniels. Þetta er fyrsta málið sem fer fyrir rétt. Það er áætlað að réttarhöldin taki kannski það bil 6 vikur og dómur er væntanlegur í sumar. Þetta verður eina málið ef allt svona fer eins og menn búast við sem verður dæmt í fyrir kosningar. Svo er það hin þrjú málin og við skulum fara þá fyrst í afskipti af forsetakosningunum í Georgíuríki. Þar áttu meðal annars að vera gert með lygum kosningasvik og að þrýsta á kjörstjórnum að finna atkvæði til handa Trump. Það er ekki komin dagsetning á þau réttarhöld en saksóknari vill að þau hefjist í ágúst. Og svo eru það þessi tvö alríkismál. Fyrst samsæri að snúa úrslitum forsendakostningana 2020 breið út lygar kostningasvik og nýta sér árásinna á þinghúsið 7. janúar 2021. Til þess að koma í veg fyrir að þingi staðfesti Joe Biden sem Bandaríkjaforseta. Það er beðið þar eftir úrskurði hæstaréttar Bandaríkjana að hvort að sé hægt að sækja Trump til saga fyrir verk sem hann vann á meðan hann var í embætti.
hæstiréttur á eftir að taka, mun taka það fyrir núna í vikunni og fyrir eiginlega ekki hægt að dagsetja þau réttarhöld. Síðan kemur hitt alríkismálið sem snýst að hafa tekið trúnaðarskjöl með sér úr hvítahúsinu þegar hann létt á embætti og farið svona gáleysislega með þau. Saksóknarar í því máli vilja að réttarhöldin fari fram í júlí á meðan verjendur Trumps eru að berjast fyrir því að það réttarhöldin fari ekki fram fyrir en eftir forsetakosningarnar en staðfest dagsetning á því liggur ekki fyrir. En Hallgrímur, hefði það áhrif á kjörgengi Trumps í forsetaembættið ef hann verður fundin sekur? Nei, það ekkert í stjórnarskrá Bandaríkjanna sem bannar fólki sem hefur fengið dóm á sig að verða forseti. Hins vegar mætti Trump líklega ekki kjósa í forsetakosningum verða hann fundin sekur því að það út af reglum í Flórída, þar sem hann skráður. Þær kveð á að dæmdir menn megi ekki kjósa fyrir en þeir eru búnir að ljúka afplánun og ef hann verður dæmdur þá mjög ólíklegt að hann á því fyrir forsetakosningarnar. Þannig að það kæmi svona svolítið skrítin staða þá upp. En ef hann verður kjörinn forseti Bandaríkjanna, síðan dæmdur, ja, hvað gerist þá? Já, það ekki víst hvað gerist í Georgíumálinu, en alríkismálin sem snúast þess að meðferð trúnaðarskjala og svo að snúa úrslitum forsetakosninganna 2020 við, þau myndu líklega ekki fara fyrir dóm. Það dómsmálaráðherra sem formlega ákærir í þeim málum. Það hefur verið stefna stjórnvalda bara frá því í Watergate-hneigslinu fyrir rúmum 50 árum að saksækja ekki sitjandi forseta. Og þannig að ef að Trump verður kjörinn forseti, þá líklegt að nýr dómsmálaráðherra sem þá Trump skipar muni draga þessar tvær ákjörur tilbaka. Hallgrímur Indriðason, takk kærlega fyrir að koma og útskýra þetta hérna fyrir okkur. Og aftur hingað heim. Tveimur þeirra sem voru handteknir í tengslum við andlát í sumarbústa á Suðurlandi helgina hefur verið sleppt. Tveir eru enn í varðhaldi, grunaður að hafa orðið samlanda sínum að bana. Mennirnir eru allir frá Litáin. Þeir unnu við að smíða hús við hliðina á sumarbústanum. Rannsókn á andláti mann sem talið að hafa verið myrtur í sumarbústaði í uppsveitum Árnessýslu helgina miðar vel að sögn lögreglunar á Suðurlandi sem nýtur liðsynis tæknideildar lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu. Tveir litáar sitja í gæsluvarðhaldi grunaður aðild að láti samlanda síns. Mennirnir eru sem verktakar við að smíða þak á bústað sem verið að reisa hér á Kiðabergi. Hér í hliðina á síðan annar bústaður sem tekin var á leigu undir verktakana og þar fannst maðurinn látinn. Byggingafélagið Reyrverk stendur fyrir framkvæmdunum en þrír litáar voru þar að störfum á vegum undir verktaka fyrirtækisins Nordhús við að smíða þakið. Ekki hefur fengist upplýst hvort sá látni sé einn þeirra þriggja. Jón Gunnar Þórhallsson, varðstjóri hjá lögreglunni á Suðurlandi, gefur ekki upp hvort mennirnir hafi áður komið við sögu lögreglu, né hvort vopn hafi komið við sögu. Spurður hvort játning liggi fyrir, segist hann ekki geta svarað því. Fjórir voru handteknir á vettvangi en lögreglan ákvað síðdegis að aflétta gæsluvarðhaldi yfir tveimur þeirra og hefur þeim verið sleppt. Hinir tveir sitja í 8 daga varðhaldi til 30. apríl. Þeir hafa kært gæsluvarðhaldsúrskurðin til Landsréttar. Gervigreindar tól hafa gert það auðveldar að dreifa röngum eða misvísandi upplýsingum á netinu. Finna þarf leiðir til að draga úr skaðlegum afleiðingum, segir sérfræðingur í upplýsingaóreiðu. We're very aware that, you know, false and misleading information, what some people call mis or disinformation, that's not new. That's been happening for hundreds of years, but it used to happen, you know, in newspapers, on the radio, and now that increasingly happens in online spaces, and it happens at a greater volume and it happens quicker. Hann segir að gervigreindartól séu þegar byrjuð að hafa áhrif á upplýsingaumhverfi á netinu, þau hafi meðal annars lækkað þröskuldin að því að dreifa röngum eða misvísandi upplýsingum sem gæti haft slæm áhrif á upplýsingadreifingu í aðdraganda kosninga. Previously, to kind of create a kind of really high quality deceptive piece of video, you would have to have been like a very skilled video editor or maybe a Hollywood film studio, but now anybody with $5 and a credit card can access these tools, right? In terms of behavior, and this is the most important thing, is making it, it's a scaling and efficiency affordance. Right? Sem þýðir að hægt sé að framleiða tiltölulega sannfærandi en blekkjandi texta, hljóð eða myndskeið með lítilli fyrirhöfn. Þess vegna sé mikilvægt að hugaði leiðum til að lágmarka skaðlegar afleiðingar þessarar þróunar til dæmis með því að bæta miðla og upplýsingalæsi. Education, public messaging, all these kind of like quite boring but tried and tested things and I think understanding that it's not something you will ever complete.
It's something that you have to cultivate and curate and care for over time to create like a healthy information environment, which isn't, by the way, an environment where everyone just agrees with each other, but it's an environment where people kind of index more on like, you know, high quality, well-sourced pieces of information. It takes time and it takes kind of continuous care to maintain that. Pétur Guðfinnsson, fyrirverandi útvarpsstjóri og framkvæmdastjóri Sjónvarpsins, er látinn 94 ára að aldri. Pétur Guðfinnsson var stúdent frá menntaskólanum í Reykjavík 1949. Að loknu námi í Sorbonne, Grenoble og Kaupmannahöfn starfaði hann hjá Evrópuráðinu í Strasbourg í rúman áratug, uns hann var framkvæmdastjóri Sjónvarpsins 1964, tveimur árum áður en að það hóf útsendingar. Pétur var fyrsti maðurinn sem ráði mallu sjónvarsins. Hann annaðist allan undirbúning, kipti húsnæði og tækjabúnað, réði starfsmenn og skipulæði menntun, því ekki var að finna á Íslandi fólk sem kunni til slíkra starfa. Ekki voru allir á eitt sáttir stofnun sjónvarsins sem þurfti að sanna sig í upphafi meðal annars gagnvart sjónvarpi varnarliðsins á Keflavíkurflugvelli. Menn töldu að lítil von væri til að íslenskt sjónvarskríli gæti keft með nokkrum árangri við rjóman af amerísku sjónvarsefni sem boðið var upp á ókeypis frá Keflavíkurstöðinni. Aðrir voru á móti sjónvarpi sem fyrirbrigði, töldu að þetta veri ómenningar fyrirbrigði sem að yrði hættulegt menningun í heilsinni. Pétur mótaði dagskrárstefnu sjónvarsins sem almannaþjónustu miðils og var sæmdur riddarakrossi fálkaorðunar fyrir forustustörf á vettvangi íslenskra fjölmiðla 2021. Eiginkona Péturs var Stella Sigurleifsdóttir, hún lést 2003. Þau eignuðust 4 börn, 7 barnabörn og 6 barnabarnabörn. Haraldur Noregskonungur sneri aftur til starfa í dag eftir veikindi en ætlar að minnka við sig vinnu. Haraldur sem 87 ára hefur verið í leyfi í 2 mánuði eftir hann veiktist í Malasíu þar sem hann var í fríi. Í tilkynningu frá hirðinni segir að dregið verði úr fjölda verka hjá honum og umfangi þeirra vegna aldursins. Hann sinni áfram stjórnarskrárbundnum skyldum eins og að leiða ríkisráð. Haraldur elsti konungsborni þjóðhöfðingi Evrópu og hefur ekki í hyggju að draga sig í hlé, líkt og Margrét Þórhildur Danadrottning gerði í janúar. Breytt kynhegðun og minni smokkanotkun gæti skýrt á miklu aukningu sem hefur orðið á lekandasmitum undanfarin ár. Kynfræðslufélag læknanema hefur sett af stað samfélagsmiðla átak sem sérstaklega beint að ungu fólki. Svo gefum við öllum smokka í lok fræðslunar og okkur veist það mjög mikilvægt til þess að tryggja að fólk nota hann. Leifum fólki líka að prófa að setja hann á og svona. Og ekki veitir af. Sprenging varð í tilfellum kynsjúkdómsins lekanda 2022 og í fyrra varð 70% aukning með við árið áður. Ekki hafa fleiri greinst í yfir 30 ár. Ástráður kynfræðslufélag læknanema við Háskóla Íslands hefur gripið til aðgerða í formi samfélagsmiðla herferðar. Við erum vanalega sem sagt, að fræða framhaldsnema og grunnskólanema en okkur langaði að þetta er aðgengilegt öllum. Það er já, eitthvað sem veldur sem svakalega toppi núna sem að kannski er ekki til ein nákvæm skýring á. Nei. En það eru svona ýmsa getgátur einmitt að dræmsmokkanotkun spili það stórt hlutverk og breytt kynhegðun kannski í samfélaginu og svo hérna notkun stefnumótaforrita geti eitthvað spila inn í þar sem að kannski skyndikynni eru þúsund tíðari og með því þarf náttúrulega bara að fylgja aukin meðvitund varandi kynferðislegt öryggi og svona. Algjörlega og að fólk sé reglulega að tjekka sig fyrir kynsjúkdómum. Fara þá í kynsjúkdómapróf eftir að það hefur skipt félaga. Hver eru einkenni lekanda? Já, þau eru til dæmis breytingar á útferðu lækungum og þvagrás eða þvagrás, verkur við þvaglát, milliblæðingar eða óvenjulegar blæðingar, ef maður fer alltaf að taka eftir því, þá getur verið ástæð til að láta kíkja á sig. Verkur í grindaróli, einhvers staðar svona hérna yfir, eða þrútin forhúð og verkur í eistum. En maður þarf að passa að sjúkdómurinn er mjög oft einkennalaus, sérstaklega hjá fólki með píkur. Þannig að hérna, og klamydia mitt líka. Við viljum svolítið að smokkurinn fái hlutverk í þessari herferð sem við erum með af því að hann er svo ótrúlega mikilvægur. Það hefur oft verið talað að Íslendingar séu almennt ekki myndulegir að nota hann. Nei. Þannig að við mögum heldur betur bæta okkur í því. Það við værum til að sjá aukið aðgengi smokka, bara svona, ég myndi í bara skólum og jafnvel á skemmtistöðum og svona. Og hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins, Bergsteinn?
Við ætlum að fjalla breytingar á örorku lífeyriskerfinu sem kynntar voru í dag en samkvæmt þeim munu greiðslur 95% öryrkja hækka auk þess sem fólki verið gert auðveldara að fara inn á vinnumarkað án þess að til lífeyriskerfinga komi. Sem að ræða þessar breytingar við þau Guðmund Inga Guðbrandsson, félagsmálaráðherra og Ölmu Ír Ingólfsdóttur, formann öryrkjabandalagsins. Við ætlum líka sálfræðiþjónustu sem veittir á heilsugæslustöðum og árangurinn af því og komumst að því hvernig eldri borgarar geta stórbætt lífsgæði sín með því að byrja að lyfta lóðum. Kastljós á lýðheilsunótum í kvöldin svo þið heyrið. Takk fyrir það, Bergsteinn. Við ætlum núna að líta til veðurs. Það verður hæg breytileg átt á morgun og víða verður léttskýjað en skýjað með köflum vestan til og líkur á súld við ströndina. Hiti verður á bylnu 5-13 stig að deginum en það Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur sem fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Karlaliði Vals í handbolta vann rúmenska liðið Baia Mare með 8 marka mun í fyrirleik liðana í undan úrslitum Evrópubikarsins í handbolta í gærkvöld. Valsmenn halda til Transylvaníu í seinni leikinn á fimmtudag. Ríkjandi Íslandsmeistrar Víkings eru einir á toppi bestu deildar karla í fótbolta eftir stórsigur á Breiðablik í gærkvöld. Og bandarísku kylfingarnir Scotty Scheffler og Nelly Korda virðast ósigrandi á golfvellinum. Og þá ætlum við að rifja helstu atriði þessa fréttatíma. Karlmaður í haldi lögreglunnar á Norðurlandi eystra grunaður að hafa valdið dauða konu í heimahúsi á Akureyri í nótt. Hann var klukkan 7 í kvöld úrskurðaður í vikulangt gæsluvarðhald. Frítekjumark hækkar og örorkumat verður lagt af verði umfangsmikla breytingar á örorkulífeyriskerfinu samþykktar. Formaður ÖBÍ fagnar breytingum á óskiljanlegu kerfi en segir margt óljóst. Von á hópi írskra ferðamanna til Grindavíkur í vikunni. Veitingamenn segja afar brýnt að opna bæinn fyrir gestum. Donald Trump tók þátt í ólöglegu samsæri segir saksóknar greiðslu til klámyndaleikonu sem hann telur vera ólöglegar. Málflutningur hefst í málinu í dag því eina af fjórum málum gegn Trump sem dæmt verður í fyrir forsetakosningarnar. Landsmenn eru ekki nógu duglegir að nota smokkinn á sama tíma og meira skyndikynni. Læknanemar hafa sett af stað samfélagsmiðla herferð vegna sprengingar í tilfellum lekanda. Þá þessum fréttatíma að ljúka og nú komum það íþróttum, veðri og svo það Kastljós. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúbótturis á íslensku, ensku og pólsku. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verðið sæl. Á RÚF í kvöld. Staðreyndir loftslagsbreytingar, breskir heimildaþættir í tveimur hlutum þar sem vísindamenn kynna hvaða afleiðingar það hefur ef hlýnun jarðar fer yfir 1,5 gráðu. Hormónar. Finnst